Haino hai lamsuk piro noro jot to nai tifra hastini jot tani takuk tei bohuk jono tindrang basang hain hai belagan nangkuman kaisa katal central government job notification dorong basang tui faijak nor tabun nugun tong screen of friends song o jai apply khain taka norong qualification basang nai salary basang manai norong ni job posting basang nai vacancy total basang faisa faikya tai basang simi apply khai mane basang last date or details rok nor kaisa kaisa nangkumani jot to notification ni details no bidin bising tei sai manai nai tong ni plan sim pacha jora on nangkuman details no norok chere ni sai mana bagainge friends ong norok nui tong o jaga norok ni already start jak apply khlainan bagani o jaga 15 tarik May ni simne apply khlaiman sinai oro norok nugun tongo friends ong clear webe boro oro sirijak tai norok ni o jaga last date grijaka omongke 6 tarik June 2026 tai norok apply khlaimane obono last date go friends hain hain norok nui tong firo norok ni o jaga application fee rok pasanjaka obo norok payment khlainai obo last date jaka norok no 16 tarik June 2026 tinno onse saguna norok application fee rok payment khlainai ga hain hain belai khan nangmano on thik tolan norok nui tong firo norok no jaga belai khan kashi important rikha jori norok form fill up kai norok ni bumung profan bulung khan norok date of birth dokhan bulung kha je kono kaisa norok ni bulungi tong ka abrang norok thik khlai manai borok norok no window ba open khlai renai correction khlainan bagai o date norok nugui tongo 17 tarik June 2026 থেকে 26 tarik June 2026 tin norok no somber jaka on bisingan norok je sai rok ke bo khlai yang kai norok abrang no modify khlai mannai ke kha khlai norok obono clear kana hanai obon thik tolan norok nugui tong firo hain hai belai khan nangkumane o jaga norok ni post ni bung uri rekha post gan norok ni faisa gojak assistant loco pilot ni norok oro salary income manai 19900 khlainai tai norok ni medical assistant karo A1 tongnai norok ni umor ko jaga rajaka 18 থেকে 30 বছর ni bisingo jengi tongnai norok apply khlaimanai hanai jara ST tai AC rok koro 18 থেকে 35 বছর ni bisingo tongpana norok oro apply khlaimanai tai norok noro total bosok vacancy faisa bai kan norok oro nugubi tongo 11127 ta jaga total vacancy faisa kaijak angke jotta hastini no jaga total miloganai 11127 ta total vacancy faisa kaijak o jaga norok June wise bari jaga friends song June wise sini vacancy bosok faisa baikya songo borong bo nalina bidin bisingtino jotto tebo nangkomon details rong no kaham ke cherenai ga friends song sungab naiman pore sungtaw nangkomon te kaisa nalinai age rong tui borok saka norok ni age no count khlainai 1 tarik 7 2026 ni date no tuinai tai norok ni umor 18 থেকে oro 30 বছর bisingo angna nangnai ni saka norok nang pilap saka tai norok no age registration mannai jara ST SC candidate rok karo 5 year khlainai age registration mannai norok no clear babino o notification bisingtei saklai rajak ganaro oro nukha friends song jotoni clear kana kha khlaio ga friends song sungtaw te kaisa nangmani naliene oro nok moi tongo 7 number nong ni examination fee no tei borok oro saka clear no jara ST SC candidate dok tai ex serviceman female aba herok noro oro joto noi tongo borong bagai hingke o jaga 250 taka khlainai application fees hanjaka obo hain hain norok no refund rijaknai obo haini bo saka norok ni je nangkomani charge sok je namani aborok no soho jotono borok taise kifli rifinai norok no kha khlai norok oro jotono clear kana nanai ga friends song o 250 taka norok no je application fee namani obo sabna kifli rinai hingke norok oro clear nugui tongo kaham ke saija je CBT 1 exam attend khainai borok no o jaga o exam ni pore norok no o jaga o kifli jak pinai norok ni je 250 taka rang namani obono norok ni je nangkomani je charge sok namani bank charge ro oborok soho jotono norok no hain hai kifli rinai hinai bo borok oro clear webe jotono sawi rajak ga friends song sungtaw belai khan nangkomani kaisa nalini o jaga norok nugui tongo recruitment process no tei oro 12 number saka norok o jaga baki apply khainai ka borok ni je official website thangai norok online ni bisingtei apply mark khlainai oba hinai borok o jaga o norok no clear babe jotono sawi rekha ga friends norok ni o jaga o nangkomani tebo tongkho obon thik tolan norok nugui tongo bio oro sirikha norok no tam tam na hajaknai hingke pulia norok no o jaga first stage o tongo CBT 1 o jaga norok no hajaknai aboni pore second na tongo CBT 2 aboni pore norok no hain hain na hajak pinai CBAT aboni pore document verification nangnai aboni pore last o norok ni medical examination nangbo naharjaknai abo haini borok kaisa kaisa jotono norok no notification bisingtei jotono sawinai ririkha ga friends song hain hain norok nugui tongfra oboni thik tolan sio hangka norok mo sai rifika norok ni examination schedule tai norok ni bojago exam najaknai bot thaio norok ni exam najaknai aborok no borok olo norok no sahornai abo hangke borok ni official website hai kabe SMS hai kabe email ni bisingtei norok no borok olo ni bojago exam thairoknai bufuru exam naharjaknai borok jotono sawi rinai hinai bo sai rekha
Girlfriend jang tao songhanya nalifina dorong o jaga exam tei bro saka first stack CBT o jaga one norok ni tongo o jaga tam subject oro jotono borok ririkha norok ni o jaga nugui tongo jotono oro kaisa nangkukmani omongke norok ni exam ka time mannai 60 minute tei o jaga norok ni number of question ko 75 ni tei o jaga kaisa question mark ke norok no clear jangnai oro norok clear no nugui tongo suijak tei obon pore norok nugui tongphi hain norok no jaga negative mark rok tongo jaga 1/3 khlainai norok ni rong answer khlaiga baike kat khlaijangnai norok ni mark rok no tei abon tola norok hain nugui tongphi o jaga norok ni subject rok tei borok oro saka norok no mathematics ni swngjaknai tei o jaga mental ability ni bo swngjaknai tei general science ni bo swngjaknai o haike norok nugui tongo kaisa norok ni syllabus wngkha o jaga o norok ni 10 standard ni level ni norok no question swngjaknai abo hini borok no clear way jotno ready jak norok jotno nugui tongo jaga tai hain norok ni je second exam naimani abo norok nugui tongo second stack CBT 2 norok ni exam na harjanai abo haino norok nugui tongo shortlisting of candidate for CBT 2 or norok nugui tongo norok jotno kaisa nugui tongo norok kaisa ko jotno nangkukmani details tai point norok naithang sidi ang kaisa norok sanaka belaki video logi thanai on bagnai tai norok no subject rok tei borok saka norok nugui tongo jaga norok ni pattern tei subject syllabus rok tei oro joton sajak norok ni o jaga exam time rok tei bwsa question phainai norok ni o jaga joton sajak norok ni part A o 90 minute norok time jangnai 100 question swngjaknai oro norok nugui tongphi hain 60 minute ni norok time difika omoke 75 questions ni baganai norok jotno oro nugui tongo tei aboni pore norok ni 1/3 khlainai negative mar rok tongo rong answer khlaikai abo rok no tei borok saka norok ni subject rok bor norok nugui tongphi hain norok ni syllabus rok tei borok saka mathematics general intelligence and reasoning tei oro basic science and engineering ni abo hai rok norok no jaga syllabus rajaka o jaga ni norok no swngjaknai norok nugui tongo jotono kaisa hingke friends norok je nangkukmani kaisa point tongo borok norok kaisa ke notification download khlainai obosai kaham khe porainai nadi tei aboni pore o jaga norok ni computer based aptitude test no tei bor saka orong norok porainai mannai tei norok ni document verification no tei bo saka norok nugui tongo orong norok nainai je kaisa bahai apply khlainai orong tei borok saka norok nugui tongo ang website ni link ri no video description box o omdui thangai norok bose apply khlai mannai ge friends o notification to bell icon kolok orong norok nugui tongo ek ni simi 37 ta page tongo o notification asuk kolok jotno norok nugui tongo ge friends aboni pore norok 13 number bell icon kaisa nangkukmani important norok nugui tongo norok bo website thangai apply khlainai hingke norok nugui tongo Guwahati ni bagai hingke o jaga Guwahati ni apply ma khlainai norok nugui tongo rrb.guwahati.gov.in o website thangai norok apply ma khlainai link ri on video description box ang nong pulap saka paideng ke friends songta paitha ko belakhen kaisa nangkukmani important nong qualification tei saimalene tei norok apply khinda nong qualification sanka norok matriculation tei SSLC plus ITI norok khlaijak nangnai mechanic hai kaban norok oro nugui tongo mechanic radio tei TV abo hairok tei sarka electronics mechanic abo hairok borok sanka norok jotno kaisa oro details nugui tongo jodi abo hai kare hingka norok no hanya kaisa oro rifika norok oro clear no nugui tongo tik talano matriculation tei SSLC plus course norok oro nugui tongo complete ek apprenticeship abo hai trade dong tei borok oro saka norok jotno nugui tongo jodi abo hai kare hingka norok no hanya rifika tei kaisa option abo mongke matriculation SSLC plus tei 3 year ni kebo diploma khlaijak mechanical tei electronics abo hai natuni kebo porjak tongkai norok opus ni baganai apply khlaimannai tei degree je khaijak norok bo oro apply khlaimannai hini borok oro jotno o qualification tini jotno details babe norok no rei rekha khaklaya norok jotno clear kana nanai ta phaiding paitha ko sung kaisa belakhen nangkukmani important alien oro norok nugui tongo norok ni zone wise vacancy o jaga details rijak yang ong kato state ni bumung norok nugui tongo kaisa jotno tei orong kato category wise vacancy rijak tei yang ong kan norok ni boste ni busu total vacancy paisa pokya borok bo jotno details rijak gosung tabon alien sini Guwahati ni bagai or total vacancy busak paisa boja obosung tab saima lainai norok or nugui tongo Guwahati ni bagai olaina norok nugui tongo sini ST rong bagai 63 sa paisa bojak tei o jaga norok nugui tongo total sini ang site ni
North Eastern ni oro 676 ta total vacancy phaisa boja ke khaklai nor jotni clear ang kana nyai ke friend chong khaklai nor or notification tin kon kisu doubt kari khana nai jori ta phone nor kon kisu doubt tong kana comment khai samman nai ang non comment ni answer no oboshi reply khajan bagibo siasta khlai nang tini bija sung sinai nor nai thang no paitha belai belai kana hambai 300 jotin nor amai krang tong bagai nyai tai paitha kon nor han hai te kok sana mo jongo jori ta phone nor ani whatsapp channel no follow khai ka oboshi follow khai tondi je phone nangman chigon update ro phai ka ang nong no whatsapp ni bising tin nor no jotto update rong no roi tongo ge friend tini video asing sinai nor nai thang no paitha go belai belai kana hambai 300 jotin nor ang bai krang tong bagai bo